Ia le ava ma le whaalaro le whawhile tua I lau tua whase manu I whape fo I le tātou alis whasalana nei. Ia whape fo I le tātou tunu uma tātou paanga masani o lo maua le ava noa tātou te mafuta le tātou por kalamene ne fiafi. Malo se fu munia malo falau ma se foi ona pa ia le tua. So la va se fata fai tau langa. Ia o lo no manua ia wa fo le tau swina di por vai leona. Parkele o whanong kāmang salang ka mali o isa ako. Iyo, na wai wanga le angar ka ba? Ia, le la o ngam ka kala mai ma. O mea ie, whai e mea ie o ka maiki whiwa whau kuagu. Ia, la e whai. Ia, la walu sa whamai pe se jampalit. Ia, umar jampalit whamai. O le wale anga le maa o ka ba. Ai ka ngot sui sua ua le sui le whamma sua. Mea la le ngawhakua. Ua le wherwa I le waweau. Ferwa I le au. Wa ferwa I le po ai pere ka ba le pere angar ka ba. Ina pa wana le me mo ko so sa wa I le junkyard. Ia malolom ye no lang ka ba. O le ino ska ba le peo fe la maro lo ai so. Pa o ka ba le ke no pe vingi vai ka ba le dia so. Ai pa o le un ka ba le ma ku ka por kala me se man. Le o fen vanga le kapele ke ma se ko so le ke a como que le ska ku pe mo wa ngedo ko fa ya. Ya va tal fa tsamo la va fonga ne fef ya amal va ya so dis. Ja, sound no ina la so le sa tini man wi la va ya le dei va ya so ya na tu ngi le pe o ma si ya I fa la fa le ainga. Ya o me na fu ya ma ta tu le o la dei. O le so o fi ai. Ya o le so fo o fa no ai. Ai o le fa ma fa la va to wi pe o na o no anto ile telo le te. A fa I tu sila fiola I si sul tu wai ngalenga singasi. Alu no al te binayas. E ma kwa yo levia vai anto e so e fa e ka lo fai. A ola u malanga o ia. O le me alenga e ko kangi. O le me ka o kangi ali yukar fa la. Sa o le si le vai ngata ua a. Ia e o fo ile skemi ua fa na lango ile pisi fo ile telo ngaruenga ai ka wang fa mo skemi a si ia va te fo ile ve never no e va te fo fa malo ma fa ta lo fa I tato panga ma sani fo io nisi fo io ainga ma wo o lo ma wo fo I ngase o le tino ne vai te mo tau sanga I fa malo lo ngale tua no to pa ye mo lo to ma ia fa me se fo ile ngole tu ne tato ainga ia ma wo fo ia o tato panga ma sani fo wo fitie le a pong sa fa no long pe nge sa mo simon o le langa la vande ye le tai mi malu el fo long I fo tai mi e feso wa ina e le leila feso wa inga o lo e ma fuka de lo ba mai do diskam kinga o ai se ke foi ningo ilo ai a bien nei tu la pina tatu pino fetu te mo so la fa na tu inicio tatu ai ai mo be la to non sa malo va e fa mani anga le tu fa ma fa non foi on le tele fa fita o li fa no dango lo fe tatu e mi se foi la to lo fe ngai manga singa soltino li tu mo o ni se ten Pesi level fulu nei vinta ya e mal me foi le tino ngasi ya e foi la ngasi wa ile tu langa foi le family fo mai ya o le no pole antu tinga la fa ya fa jalo fa antu ya le malu la tu o lo fa bella fenga ye ngasi ya nei vinta o le ya ma yo le kane sa ni ya tu mo va se ko qualifica la ngwa nga ma ise ya we si le fo ise Amani ia re I do akam. Ia o fufanga la vale tu ni si fo o vai ngo fufanga le tu o fo I mai o tino ni si fo o lu tau fo o le nei tau sanga mana nei o lango lo tato fenga ye. Ia ba tu fo ia fa malo ma lo fa anga mo sho anko le to falta man fo ia tu pona ba tu yali ia la fo fa to li I motanga sa fo I ono ngasinga sho tino mo se tem ia mo se felo inga ia fa niele to ia tama lo fa tela tu mo e se le fenka o le me I mai pe ngase ne tatu tamanti na matu ai le fenka fia o so ku da fo mo so mai le nei vai so tu ma va ta mai le ta por kala me muli na vai so tona ya fio lo na fa fita o le vai so le to po ma le si le fio le tu o nei so I fu na ma le nei vai so na fo vai so na o umarta por kala no nisi o solinga tulafono
o nisi fo i lātou i o ngase o talatu o nafi lena i eisi tamale na maliu i se a onga. Whina anu e whaitau ngā tusi alwhānau, balus futau sanga. Tānofa. Ai makapongi e si tamama maliu ia toina vaenga whapena tauna sila e tātou tunu. Ai ngai kako mātua whapeolo, whaia pēne ngā lunga po whainga ruenga. Ka wanga i sisira kōrua e o vo ile le mamoli i vaenga o lo fio. I o nisi fo i lātou maurusoi fua, ia ono nisi o whaafita uli o soni ngā tulafono, o mai i o pule fo i soi fua. Ai e mo ia ke lena mau vaenga le kukupu pē maa ngai ara kau, pē le angara kau, e le mwhaianga fo i te lo whaafita uti. O lo vai e pele whaatuputupula i a peo i lātou fo i le leo o le vaenga masania kwa le fia kua i leo leo ai a o lo langa le ver kawan kua i lo la i e leo ai lei o e lo le kui leo leo o le si vaenga o lo vai e bai te mine i se umanua e se le tā ua la o le mata pulea o lo o tele i na molia mai pea mai li poti a hinga tutona mtanga luenga ono o nisi o winga mātanga o lo whaatino. E nisi o tangata mātutua o ainga. I alo mawhana o laiti. O la vea mai e le tātou o tunu i li poti i antu manua. O la vea e le tātou o tunu. Ta whiwhi. I le mwheona nā tia lea vaenga o no se vaenga te tauna sila fia le tātou o tunu. O la u whaafetai lava uia seumana. Ma le whaafonga le tātou o tunu. I ainga o lo o mawhai o na o mai i luma o mtanga luenga. E marifana o lea e telena o wa ailunga o penga tawha i langi o lo o telena whete e na i ei nisi o manatu o lea tunu ono o nisi o vaenga fo ia ua whaia whaatino ina i lato i alama whanau i le tusa Male Tulafono e pi ua whaala kua whenga na mea ni usila la i risa o i lau skairinga o le o la whautuanga a whaio e whaafonga mare tato por kalame le whiawhine nei o e whaia lea sori kulafonga ia kakalo o nge i maua oi e le tatau ona tupu le whaafita uli o le asifau tuanga wae ta ilo i le talavo i le tuburumba awa apea o le tupao tina e tau mawhai nā mai fo i le ainga e pa whapea o le tamale tūlai i ta ilo i po le asa mai tau i ele mtanga luenga lipoti anto nei i whaafitau e lua vaenga o le tūlanga leo e silingia seumanu o lo i ai mātua ma ainga wanga ngāri ki ngā i le sori Tulafono mai le tama a le tama ono le whana vaenga momua ia e whewhere ka māloa lua ia o le musu le matanga tu le Samoa mal fafo o ngana fengo fia fa ngai mali kolu i o fia ma e lilo i manatu le te leo le afianga o le fana o lai tile o lo afia ai fika fa ma fau i e pesi silo fo i Samoa nisi o fa fita o li o mabai o ngiso i la ko lenga fa ia keise sita i na to sanga o se me atuni luta santa lo wa ka i fast food ko sanga ale o fka ko o mai e ka o mai me sa tu tupu ia ilato o fiu ai ka mo fai e fa ngano ai ke le la fianga o mafufau mali o le vaenga la le tenen foto ai nei tato ainga tina a fai ke lo se me fa penga o tupu lo ainga wa to lo fana o ke fa sierga magiki o ke fa ka magiki so ma pungirung tu lo sa mo fa mali o ke pelo o la o fotuanga au mai lo walo lo mai tono le tanga luenga fai seri poki se yesu su alwa ko o musu su enga le fa maungia le lei a fa o alwa tu yesu su enga fa ma fa mauti no ai a mo mun mulia nga ke pungpungia e ono la vele vea o ma o ile Tulafono o le vaenga le o le popo lengo tanga lo ye se manu ma fa fa nga tato tinu o le ma fai ona talia e ma fo fa o tato tinu le aluato le atali ipo le afine fa beatu e yene mere kupu e le ngaka o oe po lo wainga po lo to lua a nisho to wainga ai a aku ka meki ta o tu ai to fai ai ko le ka kongoi o lo vainga fo le o le ale ai lo ma se tantuina ta meti oto nga ngofo ya la ile fa pele o langato te le la vainga ya fi le fana
o niso I lātou wa fia I o lātou mafofau, wo I vaenga o fia pule I o lātou soifua, wo I le teimu o sui I o lātou winga ma avea makangaka sori kulafongo whaaleko. Ma ofo I whai sori ngā kulafongo lea. Aisea, ele o iei se tasi ma whai ona sa saa iei ma wha so iei. O la tu whawhita. O le whawhita au tele la le o lo tupu te min nei, o le whautuanga lawe o tātou ai, ngā wha mole mole. Tu sa pēla kuru kama ki wha makala ki peke wha le yango iei. E ta tau pia ona e wha longo, ma e ta lia se wha mtalanga mai alo ma whanau. Ma o me whasela ko ripoki. O iei nisi o ripoti o memtanga luenga. E le wha maunia. Ko o mon fai so e ngal mtanga luenga mai loa ai ia o se whamtalanga sa fatu se tamai titi po se nei titi o po se mafuanga wha pe o fiaru e se o fia kawhau fia ka atulo e au le tele lavo whawhita o lelo o mai e te lea la fia ngā whana o lo a fia te mine o le whautuanga la wha mona moti o tātu tino fwa a whai e ke kaupopole I loe lo ainga au ke pole le mfai mtanga luenga le lo na fa matala I lo ainga se ia vanga na oi se mali nga mo o le si vainga e le pole fo ke o waku lu ngor TV pole news le e ia vai ngor tulafono e pui ai o malo ainga e me se la val fa na mai le fa la u lo no la to ngo mai ngo la to na afia ona o le pole nga le ia fa ina fa na no na winga ke le al vai nga no mo i se so so ni maselango lango mtanga luenga mo oi ile ngati ya oi lo oi afia ala fanga mali o le fotonga la le matu fa mon mole fa longo I si fongo le fana fa isenga luenga lo fa masenga luenga le o si vanga kupu ku o ke pole o le tulanga fo ile le wai ile pomale le tulanga le ni tumanu mai tanto te mo moi au na le tu o le se filanga lo le mtanga luenga I le tulanga le antonu fo ile le o tanto fo mai o tanga ke visian madi umalanga o I na le li ma fa sa o ko ngan ko la fongo awa alwa ku yo ile skemia fa pe mai tom fo tu ale ma ngia fo la me ku ma na yel vai le fo tu nga ma si la mtanga luenga le tulafono le vaenga le ele vi for fai au tu lo sa mo ma fa pe fa on pa ia le tu ma vai nga ta fia I nga luenga mtanga luenga fatino ina mali wingo le fa mtalanga ona o le upomonia se mano le utala no inisio vai nga na tupu o mai ainga o saulitina wo o le fai au tu lo fa me fai au pe nei ta o yo so la pulim ka puiku fa ka tala no peitai o le uma whakat kalango, a hele o malia ia le langona ma le mafo whauranga ka le ngā afia. Le ana toi o mei tonu o le tanga luenga leo lo. Mai le toi pōwho I malai, e o ofo I o ona pa ia le atua, po whaiwhi au tulom, o lo o a whaina. I le tau sanga le nei lava ia le sa I se tasi o whaiwhi au. O rau le tā ua le atunu u, po au lea o whaafari pui pui hina. Ona o nisi fo I o winga mātangana ia whaia I te leo na I te niti. Ma ta mete o le kalisia. O lona winga, ala o whautuanga la vaia. E iai whaafita uli whaale ainga. E ta tauna e tala noa I sunga whawhenga. Mari. O whaafika uli whapea. E kauanga e saudu mora tulafono I whaai loa ai. Ina ia whai e su engal mtanga. O le vaenga fo I le tene na wala au mele tata o tunu. Na whaasoa mai e kia. I mata upu. O la ukali le evre tata o tunu. O ke le whai es whai ungoram ka upu. O te le whaatala tano o inda fo ila mata upu. Pawalia, avela ripoki. A ele avea, o ke avela ripoki. E iei a tia ule vaenga mwheuna o wha matala ina ma wha, wale ue wha asoma i a tia, o te tala noa ma o te whautua ina le tata o tinu. A wale whai e tua tata o ripoti. E mese la vaenga lo iei vaenga i a, tu lo sa mo malengana la wha ngaina, o lo wha ngaina le fiusua inga wha asoli tulafono. Ma nisi o vaenga matanga o lo fa ye yalo ma fana a si e se man e o fo yu ngari po le ar fa me o ma ai tu tama tina po tina fo tama e yai la lo tu la fo no sol tu la fo no ni vaenga e fatino in el tama po tina pe a fa ile o mali e se tas a o fo sido e yai vaenga o tu la fo e ma fa ona mo li ai leo na fatino ina le so nga tu la fo no la fa tu nga fa mon moli kana ngo mon moli fa every time fa te le ainga
ai amai maka upu e in tanga luenga le fai su enga ma fa mauti no le wala upu monia o lo tupu se man i to tonu lava ia o ainga o lo tupu i le vao tina ma whanau tama i le vao tama ma whanau tini o lo tupu le te mire nei e le fila se me la whalo o le whapea peia o lai kupu le hai o lo tupu o lo kupu mai o lo o afia e fui tangata o le tata utinu i vaenga ia o le mafu angala le o la te talo o le tata utinu o ka ko kingo fua na i se singa fesidi mai e kia mai whalau kele vaenga le a fai sau kusor ngā kula fo ngai New Zealand a e sola i Australia pe ke sola i Samoa e ma fai koe au mai e iai vaenga o Tulafono e whirunto e whafo i mai oi e fua fo i le ongo o le osor ngā Tulafono na e whaia a iai lava le mawhawhau o le malo ma wham sinonga ma leo ni talosanga ina ni sio malo e toi whafo i mai oi e ma whaia o le nauinga e le mga kufu le sola e le koe maua de ai e ma whainga e sola e le mwhainga e lafi e ma whaia i vaenga o Tulafono i le vawhenga iei o malo po whea lava malo po Samoa ma New Zealand ma Australia e ma whai lava o na whaatino ina e me sea pe a wheo lau sori ngā kulafonga whaingi o lisi foi la vaenga a whai e ke sola ku ngei aua e le tali i o morianga o le kaimia ke koe kofu mai ai e ke sau mafula umui o le sela e o mai lo vaenga tulo o e ke sau whaatali e tunu mtanga luenga leole o vaenga la ia e le te tau no e le tata utunu o kako ke whaanongo longo i whamtalanga isi whapia e le kai a kari ko ngui mkanga luenga leolo ia o kou le hai a mai mtau a mai lo tau whanonga a mai nisi o vaenga e fia whaitio e pedi potia mai i ne whaalawa lawe whapia o lo tutupu lo vaenga ko mele mkanga luenga lelo e whaia i lato susuenga po o haani vaenga mwhio na whai ni molianga pe ieifu ni vaenga e whapia mai i mtanga luenga ma di e le se wha mauinga o lau whau tuanga whala tata o tunu a wakako ke o mai kako maka upu ma kongu wat kako mangaku o la whasara kakada a velo fatu tuanga mtanga luenga lelo ma lato susuenga a whai a saule kadio dia a ere madi ai e mwhainga koe hari runga koe, a veri seo whikionga. Ai aue te anu malo maa fawha walanga o le upu le, o le upu moni a semon. E ieri kai mea mai lau maka upu. E le ma whaiona whasala inesi, tasi anu le o lava wha mau maunga. Mari. E ieri whare kai mea mai lau maka upu. E mau ki ngoa. E ieri te mea mwhaina mori anga mtanga luenga leo. I le o lo o awhi e vahinga. Ia, le maa no whautai. Ia, a tonu o ni mata u whapea li tumaru. Si o le whawhenga tai o ni talo no a nisi. Ai o lai o lo tupu. Ia, ua mai a ka kore mea fo ile whamai o le maa ma le maa siasi ma le luma o ia na i le tu o le mele. A tonu e tau fau nei le au mai i luma o mta pui i Samoa. Ia, ni si la toui. O whaisi lewa ona o le maa losi o le Tulafono. Ia o ngā mea o lo tūra i mai. Ina i e toi whiwhanga mai ai ai tātou mātua. Se kau kua ngā mā o e li i o lau matawha i o le wa i o lau whāna. Marira. Usa lai vai mai. O le mea no whasiri le nā mai leri. O le whāna. O au o mātua whāna. Marira. Anko i se makua koe whai se fuafuanga whapea. Se ke leilo pola le me tona fai i to ngā tangata li tumana. O le vaenga le whengata i o na talia mtanga luenga. Ia me se fo i alam whanau al tātou tunu ma Pasifika o lo i tonu mtanga luenga o lo va ia vaenga ia. O le amai o nisi o whai tionga. A o a hinga lava. Me se lava mātua. Wale ai se lawhitanga po se mapusanga o le whanau i mātua. Ia ure lo pofela o le sile peno tau le teimu sola. Kele ro lan mau whawhika au le la tupu mat whanau le. Wala sola i se mare whale. Whai nisi o sori ngā Tulafono. Ma vaenga o no o tuai ini vaenga o ngonga. Whai ongo whaafare pui ngai. Ono na winga la. E te tau ana matala tata o tunu. O weke popole les kaimi wa manatua. E iere kaimi. E re kari kong wingai o e tama matina e le whanau. Ai olo i le aonga. Mari. O le whaftai fo i la iaonga. O lo wai iai lava social worker si tonu aonga le teimine. Ka ngā lako ar whaikionga. E ke muri ei roa ai mua i loa e leo ke lako o kuma leo o le whlaonga. O le whautuanga la le tata utunu. A velo whautuanga le mtanga lunga leo. Ma whai iaonga. La hatu te whaisanga le msosani mo e manai.
Ma lo fa ya tonu le antongi mai le tanto. Tonu ya mi se lava tonu tanto bai. E wai le mafainga ilo a koe whafore mele I tupu tono la. Se vanga na wasau le li poki pe tona lo tol tanganta sa wai. Mai le li kutu. E ana wata a mafainga ona tau sa ili antu se so ani mo tanto wai. Ai mele nava ia so o maldiva ia so li tumanu wa. Se leo fai ki a mea kupulanga ia whainga ia risol. Wakau e mat kou mkangalu e ngā ri tumanu wa. Uso le vaenga le wa ia i umaku le whaafikau ai o whailisi mea fau. O vaenga ia le o lo tau mwhai mtanga luenga. Whai ase pisi. Kilo uiare nei vai aso. E lisi aso e kasi inga mako uso koe kaya whai matou frontanga. Whai le siaki pia mai vaenga o le lusu whai tula. Ia. Kou lusu mong kupunga luenga. Le sifi e kasi. Son. Ai fica fan ma fo le sifi ngai kasi. Tolu sful mun tupunga luenga. Wale luenga ile lo po fela pingoi. O le vanga fo ile e tele na ave le famu mu mtanga luenga I fa la lave e pito yonga o ngale afianga lo ia. Ya ai faiti o tatu tunu wale o ku isela ko fa fikauti. Ai va to fo ile fa malo tatu tunu non sa. Ia fa malo fo ka ko wale lava no sa. O fifa akadile le ona ye inisio vaenga lo tupo ye mantua o le vaenga le telele o lo kam faile malo investi ye yo fana talabo malanga e tele asi fa fita o lo tupo te minne ele ngata ile Europa monia o karipe fali o le ngoi karipe ka vali o le sei ako o le fie ku leo tele yo fa fita o le o tupo a fika fa ma fo ye po o se vai ngor se fulutu sanga taluai a fai me se sol kula fonga fa pesca magiki se fulu fa ka sanga se fulu ma ko me fowa io no termine pe yo me fowa o lo ye ni se fa na ko se fulu ko lu se fa ka sanga le o lo po ina mtanga luenga le ono soli nga tulafono ngolo la to fa tino o le si vai ngoro va ir fa tu pula ia o anu fana o so la ise mai no le ka ka ngol ba so pingi yo le fo le ye inicio anu fana o lo sa ili el temini anu fana o le tunu a fa fo fa fonga meu tatu ta wainga o le nga ka maki so le fa singa wenga ka maki samo fa singa wenga lo fa son o lo mafatia ai ngolo ia anu fana pe so la ala ko ka maki tioman o fa kwanga wa ka maki sa fa mai so la se me wa fasia o ke video de ai nga fa perira mo moria tala no fa leila tali pola fini pa wala la ngal nga ke faia e lua o lo vili oil ai nga awol popolo kama por ken ele chefe lua o lo vili mkanga luenga le lope avele alo le lumo le official mtanga luenga le ya kilo mai le o simile I o le sasu o le okay ele se me pole ai le mafaila mtanga luenga ona ave fa to tom titil fanel timile pe ale fiat lim fa no fa mtanga luenga vanga le mana tua tu ultra va no ultra mititi po fialu ya vai wana sola marka mikiki ele mera ku mo fiaka ruo on ka fa fa ko ruo fa so onisi o alam fana o le fio no foi ainga on o le vivesi so o matua ele o kamaki ele o afainga o le vivesi so o makua o fa nga ina lava malos fo la fa saina o isi o mafuanga o so la se kamaki o ilo la to le sa ngole o ila le alinga a ver fa mo kanga no fisirie a fa mero kamaki kere fialu yo ona sa ili le a fai o le se filta mai titile I lona tausonga po lona o uso matu fa fini ona matua o ila abet fa mo kanga ai va fela pa wa I longo kala ia matua o titi o akuloa o ile le wo isele ainga lai ol faler kam ki piki mai lol titi e se so di kula fonga ya ona tuem fa ya man ko le America give right to si vaenga le no winga e tawa o la foto anga foi lai matua a fa wa ba kus fo kwanga mtanga luenga a wo ko ke mai piki kama ki e le tata unto fa ye le vaenga na me se lava pe a o lo ina yaiman mtanga luenga fa nau tala vom ainga ka walan ko skai walanga e a fai nei o to ile tulafono pe a to le ustaia nisi o ainga ai saul matua fa mai di tumno ui dis fanga o ko ori fanga o mau yoi a ole le lo vai ngam michi e ala o ye no mal maro la ko ke fesinga lungo sosani ele nga kamo kamichi
ai mo mātua o le whautuanga la le si le vaenga o wa so le ska me ki se mano le upu moni ona pe ona tatala no la matanga tapo kalami e ye winga matanga le lo tupu tono la ainga le oilo la o mantala no ye le tina po tamafo ai le tal tonu winga so la sino ona winga la whautuanga fa wa ba kus fokanga ye ken kanga luanga uska le oranga tamariki wata tawa ona usta ia whautuanga ma whaatununga le la watu ai o la whautuanga fo ile nei utatu ainga leo lo watu i alo mawhana o longa lo kupun mera sa mang mai e la sela ma ko masipo o ia ring o tamalo mai Samoa la tono nofo ai so ka mai ki gungo fo ilisi ai e la ngona le tinga o matua ia Mari. E le mawhai na mkanga lunga ko e fosika mikilai o mai i. Pa wanga lunga mtanga lunga leo leo. O le avelo li poki o pole meka o le referee o lo ranga tamariki. E whaiera lato fufu ang malato susuenga. Ai o mkanga lunga leo leo wha maukingoa. O saunga le mu le whanau lea. Avakulo la saunga le mu whamere koe o mai. Pa o ranga lunga a Siki man mkanga lunga o le vidi mai a la sela po o la vari ngoro ngari lea. O ka maiki o lo saunga le mu ku e kamaki o se kemi nga ai o ko vesko lo ye me fapenga o le popolinga na lo e temi ono lo tupu va le se manu temi nei o ani ma fu mi chele va e se mtam fu mtam pule ni tupu va I fa na wi e tamina mai nei ai ngai ni New Zealand ja ele sta mai tupe ya lui e le sangi lo ye Samoa o le fengo tu sfola o le togi no le passes a to no mai nei o e avelau e fa to ninga I la va ya a faila o tu pulanga ia wa matutua e a to no mai nei mau nga luenga va ia kunga e suma lieng usira e sa o loko fa solo a ko le o langa pe o nga sfurvat ile ia na se umiengo foi ilfan o lo ia inisi o alo mawhana. Po levanga au mai o lato tau ainga, po nisi fo i wha wo o lato mātua I Samoa. La ingo ngo fo I ainga kei min ngai. O le kele i le lave le vaenga le seo man. Walanga le olo o lo ia I le vaenga mtanga luenga I telo taimi. O nisi o mātua. Te le nga luenga le leo lo lato wha I alo mawhana. Pa warga me kiki ufia ka. Me momona lua. Pa wa tangata po kamiki wo mai kilo fa pe mari lo fa ke ngolo langa leo la lisi va ngale ngufengi na ye se va nga na tupu le ni ne to sanga mai atu na sola ese mai ye se ni alo tama ita stodo mo ngo foi lisi ai ma umala ia wa batu nei o wa baku o I le officer ma avele fight yo ngai nei ai nga na au mai fe mai fa polonga fe mai u mai nei ainga ia tupe makat o mai lo la ira officer o la nga sa ofia se man o lo fai kamikinga o mai nga o lua ai no fo ia o lua antis ma angos lento o mai ai o mai nga o lua feska ko kala o ingala nga o mauai e o mai tamaiti o manga faile la ko fetu na inga mai Samoa mai si antis Marcos a fio o New Zealand mo fo mo singa masinga so la ngo fo yo e ser fale ko ngore vai nga se man longo winga e ser gan nga langa se lengi malonga kaimi ai e se fo ila le vai nga le fa audio di mai ko I sa ponga manguia mai le fa naula la sila ye kula fongo ye ko nga me fa ele o se so kula fongo ki lo la via mtanga lo nga le o le fautuanga fo le le na ave matu le o mai fana o sa ili se fautuanga mai to lo ia po la se vai nga so sani ya to ia vai pingo ka o sikam o le si vai nga lua o lo ia matu o au mai fana o mai Samoa alu pomonia o le ona vai mari o le ona vai nisi o fana yo wo man kanga luenga o le anga fodinga kulo o ngisio fana o so la o ka fasi e matua le na vai tama ina mai kama mai a fea ko fulu ipu e ka ku mai vai tu lo sa mo mal fa fa pe o le lava foi po o un ka ia ngo o le limo ka ma por kinga le ngau mai so la lo ka mai
ia e le vaenga tanga luenga fai o so kula fongo lan me no fucking Whaorima. Whaorima o no winga o i lai ono a fia i la tu sa ma ia no mfana pero tau te musol e ia vaenga le lei i fu vaenga fa le lei a lo i ni si o tamali i o tatu tunu o lo fainga luenga i le vaenga le ranga tamadiki o la tu fa pito ala la tu onanga mo i la tu lo vai ta mai Samoa o le sida vaenga na vai langa i le si ke se sa ma tu nga lu fa ta si ma si vaenga le mai le lo o no nisi o whaau lima o le whanau sa mai Samoa. O mai ka mei kiu se fulu lima a o le whaau nga. Ia o vaenga la ia. O lo ranga tamariki pe ia o la ko malifa i le vaenga ia o le vaenga i lato. A o mo lianga lava ia pe ila o le mele o le fasi. Ia o vaenga la ia e mwhai na tanga luenga leo leo na va ia le pito la au lea. Ai peno taua e evo inisio i lako ngā fio o mengi sila. Whahaso i fua. E leo senga luenga le leile vaenga o moto whaia. Tau pena tau i le alofa. Mai o le pomongia. E le wha peke saulo i ngiu sila. Saulo e ka whasalo ako. Le e furu i pufo e ringiu sila. E sila fia e tumanu wā ma le whawhonganga le tutu. E i ta mai teo le au mai Samoa whaapea o ia ua i loa whaise mea. Sa o le. Whaapea o ia i loa whaise saka mai loa kungole le sa mai loa furu. E tau no umai ni. E makuane i la fi anse me whaapea. O nga e ngofu le ma whaapea. Bui ka whiwhi. Ana mea le kiki le sa whaisamo. Ka makongwanga le omo ingi le kaulanga ia pia. Sa o le ia. O tau sanga la i ere i o tulunga. Sfuru fitu sfuru malaba. O sa sfuru lima sfuru ongo. O isi o sfuru wha sfuru mato. O i langa ki ngofu e moka whaapea. A whai o le ngofu ingo ui kua aire lo whaiswea. Rongo inga le chiri cha kar mera fa ye so mari la kapia ni mo ala mele o le sira va en ala so sani le tele na avini mertato tu e mo ofisili wa ma fai o e ngofo la loma e ma fa o sa o le va en ale te fia fai ia o ofisili le pole ale wingo la ofisili ngo fai le i mo lo sila fia e ye va en ai kua e ono a fia i o langona pe ke le fia pe a maka mi ki le sola a wa ia ini se lato wa malia a mai u sola fa fa le ku o mai sa ili sola to manu ini sila al fa tuanga la i tatu ai fa mon mo a fia sola ka magiki pe u fialu o langa na ya tau a fa i lalo i fo sumar val to sanga o la fo tuanga wa te tauna e so ta i le vanga o langa tamariki fa na uta la vo mainga e fa ai lo ye o ka mi ki le ufia o se wasola o nga o ele lano tulafono o ele vai mari ai o le si vainga ma tua po ainga lano tulafono ele fenga ka fiskus fala o sta mai titi po si fo lo ainga o sau au ese moi e ka kaua o nga aventus fala o le tangata ele tauna o le si le vainga o tene na vini me mtanga luenga mo o i tatu tunu o le mtanga luenga o ini mai inga wo so wa ese mai na ka ofio e le vanga la bus fala e lo vanga te foto ina momwa a le fasisio kus flau se fele fa fikauti lua ma fa yo na un tanga lo nga fasilingi nga inga i fa mon modi o ya auto tus fala a fa mai do e o lai ai ka lang fa fo i mai a wa nga o il vanga le a fa ile ke musa ma tus fala kusa penga ro ya ku pesamo o le whalawelawe, o le tusfolau, o le mea tō tino lea le malo, po o ila vale malo o na le tusfolau lea, o ila tō lea o na ina tusfolau. Te government document, e le te tau o na tau fie tātou, o le whautuanga la le tātou utunu. Whaingisi o vaenga, o wangi ila vale vea, wai pino tāua. E o ke vai male alo whainei mātu o lo walu le tele o sele, ni ma le taimi. E au mai e nisi o alum whanau, ono le ana lofa. Ia ua le whekau i mafuafuanga ono nisi o whawhita au ai te whanau novo i mātu olo o mai nisi o alum whanau a mai e le leo na whai ai anga ku o i Samoa ako ngoi saunga le mua i le alo tamaitai po le atali i fu i Samoa ono vaenga la i e whautu ina tātou tunu sila tutoa i vaenga olo e mana e whaatino e lau alofa po lau o nanga a wangi WV o kulafong Lele, malo fa, ja. Anton wele o to e tele ni si o vaenga tanto te tala no ina le fiaf. Le vo tanto ye le fai ngol le vai aso. Ya le tau manulu le vai tau le tu manuva. Ya Anton no ye fo ni si fa vita o le ono tu lai mai nei le fiafi. Ya e ono tu lai mai anta yao o le fai ngol vai aso.
Ia ma le mea lea ua u whaalonga tu ia. Ia ua whai whale tangata li ma le mea le whangu, peise whangu karasingi. Whai ta inga peise whangu karasingi. Vile le ku ia mara ia. Ai lia i kongo le whale le ngā mū. Ngā li ia li o i teratu. O le sile vanga o lo tele na whaonga ina i la tau le sunu ina i whale. Le molotov cocktail le ta ua. Ka manga le ku ima le pengsingi ia. Kukurola ile ai kongi. Ia o le whautuanga ia taunu sisi. O le sile vanga ka unga kikilo le tata utinu. O le kelo i la kolo o whaiar whawhi kaulilea. O ngolo i eisisi ele o le fia ai. O le siona malo vale. O le whautuanga la whamon mole Samoa. Sila toto ai i a tata walo mawhana. Whai o vea ko lai whaira ka magiki. O tauna e vilim tanga luenga leo le kaungwhelua ka magiki mai ia mea whapea. O le sifo i paenga e kakau fo inga whai te tata wau isi mea. Whai nga ko vevesi i dungo le au wala mangisi. O ke sau i lo fale i lo mai me o ye wa si le vanga tena tutu po fa fitau di fa pe o lo o mai o fa fitau di tu no lo ainga e tena na afia ini si le i afia ke me fa bla pe ai o lo fa nga ina pe nga ye to tele o le si vanga o la fa nga le ala ia ka fe lo la kulu sa mo nga ka er ki wa ka amo fe male lo ka mo isa ko nga o ia la ve ai a faila o le afi ke le ale afia nga male la mati o le soifua o le fautuanga la ka wanga vilin tanga luenga le lo mo le fuimu pe aku pu fa fika o vanga mo ka fai mai umala hinga mai fa o le whanau nga lea ona wei ni se whawhita o li wata tupu whapea e le ngā taita avale a le uo o i kukungu whale o nei ahinga le o lo whaatino i nei e sori ngā tulafono o le si vanga mo le weekend a whai ingia kai whau se wha mole mole loka le tai whau i te tonu lo lao po lo mota o le nei e nisi o matanga luenga le saos whai e tai whau lwai a sole nei ia a whai ke lo le o kai lo whale tulu a vilau mai le po lau tai whau i loka i kua Lena le malo si anga mtanga lunga e visi han tai whau le peas whai le yo le malo si anga e lua vai e kolua vai nga e kupu ai ale te ua whata ma ia mtanga lunga le te mine mo le pui ngor saunga le mu ma le ola e ongo whanga fwile le spray fwile le whaleanga i maka tulou ia mai o mai lo fwile ma le council po le animal control fwile e avena maile a wako e mo morianga o sa ye se tasi o so fo ntanga lunga le lua masin taloi ke le yo le whale tono lona au na ye mai le tai whapu ale fo ko kupu fo vai asona nei no vinga fa mon le Samoa inga Samoa be o ke museka no museka urwa ngara ai o lo afia i ni matanga lo ele ngakalanga o la ku family ka ke ba ku le sulu si ase uda ku family o no vinga fa mon mole loka mau tatu tai whau o e me se lava fo ila lo ma whanau o le polenga le ye e kami ke sa vali me ao so mene pa ai o so la wala so la ise ke ola ve ska vali o no na winga la fa mon mole tatau ona loka mau tatu tai whau ia fa mon mole ale ai me vai si me ngo ai kua ona me e du mol fali e a ngar kai whaunga la karia ka wale ke ia po pere ka fau o se upula vai el lautede fa mon mole Samoa e ongo mo di ai er tulafono pe ale lei ona lokaina la taifa ave yelo le fonte fa mole tuela nga fa tai ni va ngole fe fi antonu wala va ta penai le sa o le tudu awale nga tulafa ngol ni yes o di si fo e pe o lau talenga lau sunga le di santini e fa yesa ni nga no tula so anta o i si fo tanto le sa ia wani o tanto on tu ma of papa e foi e kangwela no le sala le foi ko i tonu o tanto ai ile sa wa ina le o fana wa o le mena ta o le sala o nga ke foi ma le mautino ia ele nga toile o nga foi ke solia i mal tu la fon ale pulo mai manto nei fana fa ftai se manu ne fia fimar tato por kalami o le pomoni a Samoa ele avea ia tūlanga fu o lo iai tutono le malo, tutono le kālesia, tutono maftanga ainga. Ma vaenga e ono tau fia, le mtanga luenga le loe whainga ni molianga, pe a whaile o le e solina tūlafona rania. Tuno, a mai se lava vaenga pe on tato tano ina ne fiafi, a ne fiafi whaaftaili ne fiafi mo le tato pokalama matako fia. Ia whamania le tūra tato tuno, sa ni atu mo le weekend, ma o se weekend fia, ma se weekend manuia, pe ngai ka ua, a o loku, o fofu loku,
o ke vea kia isa ako o furuku ma ile ki o ai o kai alu ma le ma shoti o le loku pola saa famunia le tua le newi weekend ya ma wala tātou tunu se weekend fia saunga le mu ona le fo kikira kuri kau bia kau fa le kongu ma le kau le weekend a tātou tu e whilo i le verso fau fa mangalo fo ila ona se so i fo le talenga ia tumarawao Siki AH-SHEW ia o le sunga i le santini sinia ma le polkalame o Oe Male Tulafono i le nei fiafia ma le nei fo i viaso se ia ulia le viaso asau le lofo malanga le o le tua on te mo le o seisi fa boponga o le tātou polkalame pe ona e mai moma e fa funga ma iei numero le telefoni o le olua tasi o valu faiva olua tasi o valu faiva o le numero nai te mo iei ia le sunga i le li santini